Etkisini göstermesiyle birlikte öksürük vakalarında da ciddi bir artış meydana geldi. Özellikle bu artış okula giden çocuklarda daha çok görülüyor. Peki soğuk havalarda hastalıklardan korunmak için ne yapmamız gerekiyor? İzleyelim. Kış aylarında çocuklarımızda özellikle okulların da açılmasından sonra öksürük şikayetini çok sık görür hale geldik. Kış geldi, çocuklarda öksürük vakaları arttı. Bazen öksürükler bir 3-5 günlük akut öksürük dediğimiz üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı öksürük olabiliyor. Bazen de çocuklarımızda uzayan öksürük dediğimiz bir aydan daha uzun süreli öksürükler de karşımıza çıkabiliyor. Havaların soğumasıyla birlikte özellikle okula giden çocuklarda görülen solunum yolu enfeksiyonlarında artış meydana geldi. Öksürüklerin uzadığı zamanlarda özellikle de 3-4 haftadan daha uzun süren tedavilere rağmen geçmeyen öksürükler olduğunda da kronik öksürüklerden şüphelenmek lazım. Can ve Mira Bıyık da yaklaşık bir aydır sürekli öksürük şikayetiyle hastaneye yatırılan çocuklardı. Öyle ki tedavi sürecinde hastane odalarında mini bir sergi bile açtılar. Peki enfeksiyondan korunmak için ne yapılmalı? Temas ettiğimiz zeminlerden sonra mutlaka ellerimizi çok güzel bir şekilde yıkamak, ellerimizi güzelce temizlemeden burnumuza veya gözümüze değdirmemek. Uzmanlar düzenli uykunun önemini vurguladı. Kalabalık ortamlarda ise maske takmanın enfeksiyon riskini azaltacağına dikkat çekti. Enfeksiyonlara eğilimli çocuklarımızda da çok kalabalık ortamlarda özellikle hasta insanların çok fazla olduğu zamanlarda maske takmalarını yine kendilerine öneriyoruz.